Mitte miski ei pakkunud enam rahuldust. Alkohol, narkootikumid, raha, porno. Ma olin seda kõike juba piisavalt proovinud. Ma sain selleks, mis mind hävitas. Ma elasin oma elu täpselt nagu iga teine noor. Ma käisin koolis, ma tegin trenni, nädalavahetustel pidutsesin. Mulle meeldis meeletult pidu panna. Üks põhjus oli see, et ma tegin selle väga hästi. Inimestele meeldis minuga pidu panna. Tundsin, et ma olen keegi, et ma kuulun kuhugi. Järsku viis üks asi teiseni ja kõik see, mis oli nagu tavaline ja lihtne, et sa lihtsalt olid purjus ja pidutsesid ja tantsisid. Sellest jäi nagu meeletult väheks. Peod muutusid siis uhkemaks ja lõpuks ka enam see ei pakkunud mitte mingisugust rahuldust. Isegi tavaliselt seksuaalvahekorrad ei pakkunud rahuldust. Proovisin narkootikume. Ma olin endast kõikidest asjadest sõltuvuses. Kõigele muule lisaks ma hakkasin tarbima pornograafiat internetist. Põhimõtteliselt iga päev, 2 tundi või enam, ma lihtsalt vaatasin pornograafiat ja rahuldasin ennast. Alguses ma lihtsalt vaatasin paljaid inimesi ja sain oma rahulduse sellest kätte. See asi nagu süvenes ja kõik see tavaline enam ei pakkunud mulle rahuldust. Minu peas läksid fantaasiad rõvedamaks ja ma lõpuks muutusin endale vastikuks. Võib isegi öelda, ma tundsin, et ma olen nagu odav libu. Mul oli üks sõber, keda ma teadsin, et ma saan usaldada. Kui ma temaga kohtusin, siis ta rääkis mulle Jeesusest. Ta rääkis mulle, et Jeesus on Jumala poeg, kes mind nii meeletult armastab. See kõik tundus mulle üsna imelik ja tekitas mu peas palju küsimusi. Ma tunnistasin endale seda, et ma ei saa elada ilma pornograafiat, ilma seksita. Ma tundsin südames seda, et ma tahan palvetada selle pärast. Ma palvetasin, et Jumal, kui sa oled olemas, siis kui ma veel ühe korra pornot vaatan, siis palun võtta mult kõik ära. Mõned kuud hiljem ma tulin koju ja minu tüdruk ütles mulle, et ta ei tunne mu vastu enam mitte midagi. Ma kaotasin inimesi, kes oli mulle tootud oluline. Ma kaotasin ka oma töö. Juhtus täpselt nii, nagu ma olin palunud. Sellel päeval ma kaotasin kõik. Pärast seda hetke hakkas Jumal mind kõigist sõltuvustest vabastama. Ma mäletan, kuidas ma tänaval enam ei tahtnud naistele järgi vaadata ja ma ei tahtnud enam purjus olla. Ma hakkasin lugema piiblit ja palvetama. Aga ma lihtsalt kogesin siirult seda, kuidas Jeesus on mu kõrval, kuidas ta mind armastab ja kuidas ta mind hoiab. Kuidas ma tegelikult olen talle oluline. Vaatamata sellele, mida ma teinud olen, ta ikka mind nii väga armastas. See oli vaavis. Minu nimi on Hendrik Adler ja see on minu lugu Jumalaga.